Sik asik asik makan kerupuk. Lah, kenapa tuh si Koplak? Anu. Koplak, ngapain lu? Nunggang-nungging udah kayak orang mau lahiran aja lu. Anu, sakit perut gue, Mang. Lu sakit perut tapi lapar. Iya, Mang, dua-duanya. Kebetulan nih, itu tadi habis silaturahmi ke rumah Pak Haji, terus dikasih beras, beras baru, namanya beras asik. No, lihat, berasnya putih, udah gitu wangi lagi. Sama nasi, no. Buat gue, Bang, sini, Bang. Lu mau? Kagak ada lauknya. Kagak apa-apa, Bang. Itu pakai kerupuk Ya juga udah nggak nih. apa-apa. Tuh, makan dah. Enak, Bang. Wangi bener nih beras. Enak bener. Buset, lu doyan apa lapar? Habis rasanya pulen. Ya iyalah, asik berasnya, lahap makannya.